Hola, buenas tardes. Veña, vamos a empezar martes 26, a rutina de hoxe, vale? E recordarvos que esta semana vamos ter clase de pilates polas tardes e polas mañás tendes aeróbic con Alberto, vale? <clears throat> Pois veña, vamos a empezar colocándonos de pé dereito, separando as pernas á anchura dos ombros, pernas estiradas, hombros sueltos, vale? E abaixo, peito algo aberto, brazos estirados e cuello largo, un peliño por atrás, como se nos tiraran permanentemente un pouquiño do cuello por atrás, cunha corda imaginaria, vale? Con algo que nos colgue do teito. E simplemente aí que a sensación de alargar, temos que quedarnos para coller aire pola nariz, hinchar ben o peito, sin desfacer a postura e soltar aire despaciño pola boca. Coller aire pola nariz, hinchar ben o peito e soltar aire despaciño pola boca. Vale? Temos que coller aire, facer unha respiración fluida, sin... E soltamos despaciño o aire pola boca, dicía que nos facemos unha respiración fluida sin dar moitos. Volvemos a coller aire e soltar despaciño o aire pola boca, que digo que debemos de facer unha respiración fluida, non a trompicón, nin brusquedades, vale? Suave, eso sí, constante, eh? Veña, collemos aire pola nariz e soltamos despaciño o aire pola boca, canalizando un pouquiño o aire, vale? A que nos sala o aire despaciño, porque temos que combinar a respiración cos ejercicios que nos toquen posteriormente, vale? Dúas máis, collemos aire, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito e soltamos o aire despaciño que nos leve tempo pola boca. Vale? Última. E soltamos o aire despaciño pola boca. Porque cando soltemos o aire pola boca vamos a empezar a activar unha serie de músculos da nosa barriga, vale? Primeiro, relajamos para coller aire pola nariz, hinchar ben o peito como fixemos anteriormente, pero ahora, antes de soltar, temos que meter a barriguiña para dentro, o ombligo, a espalda, aguantar apretado e soltar o aire despaciño pola boca, vale? Para relajar e volver a coller aire pola nariz. Barriguiña ben pa dentro, aguantamos e soltamos o aire despaciño pola boca. Relajamos, collemos aire, peito aberto, barriguiña apretada, cuello largo, e soltamos o aire coa barriguiña dentro, despaciño pola boca que nos leve tempo, para relajar, coller aire, barriguiña adentro, ombligo, espalda, aguantamos e soltamos o aire despacio pola boca. Vale? Relajamos, collemos aire. Dos máis, aguantamos, apretamos e soltamos. O aire despaciño pola boca. Relajamos, última. Apretamos o ombligo, aguantamos e soltamos o aire. Vale? Porque hai que activar a outra musculatura, vale? Simulando que estamos no baño, facendo unha lixeira forza, vale? Transverso, vale? Pois daquela, como facemos? Primeiro relajamos para coller aire. Simulamos que estamos no baño facendo esa lixeira forza, tensamos e soltamos o aire despacio pola boca. Relajamos, collemos aire. Empujamos, aguantamos e soltamos o aire despacio pola boca. Relajamos, collemos aire, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito sin desfacer a postura, repito. Aguantamos tenso e soltamos o aire despaciño, ombros abaixo, peito aberto, pernas estiradas, pés alineados, separados, anchura dos ombros, cuello largo para atrás e miramos de. Bajamos dos más, cogemos aire, empujamos, aguantamos e soltamos o aire despacio. Última, relajamos musculatura, collemos aire, aguantamos apretado e soltamos o aire despacio. Vale? Olvidámonos de meter o ombligo á espalda, olvidámonos de empujar como se estuviéramos no baño, pero ahora sí que debemos de contraer suelo pélvico, vale? Contraendo como si, cortando como si durante estuviéramos no baño durante, no transcurso, pois quixéramos interrumpir, vale? Cortamos na mitad, a janes, vale? Como se quixéramos interrumpir a jana de lugar, vale? Pois te queda, corrigimos postura, vale? Collemos aire pola nariz fría, sempre relajando a musculatura da barriga, pero contraemos o suelo pélvico, apretamos algo glúteos, aguantamos e soltamos o aire despacio pola boca. Relajamos musculatura, collemos aire, contraemos o suelo pélvico, glúteos, aguantamos e soltamos o aire despacio. Pola boca, que nos leve tempo. Relajamos, collemos aire, peito aberto, cuello largo por atrás, cortamos a jana de ir ao baño, apretamos glúteos e soltamos o aire despacio. Relajamos, collemos aire, contraemos, aguantamos, apretamos e soltamos o aire despacio. Vale? Collemos e repetímoslo dúas veces máis. Contraemos, aguantamos, apretamos e soltamos o aire despaciño, que nos leve tempo, repito. Vale? Relajamos, collemos aire, última. Contraemos o suelo pélvico, glúteos, apretamos e soltamos o aire despacio, porque o que viñamos facendo por separado, activando esa serie de músculos na nosa barriga, temos que agrupalos e facelo todos ahora ao mismo tempo. Pois daquela vamos a relajar para coller aire, polo nariz, abrir ben esas costillas, sin desfacer a postura, cortamos a gana de ir ao baño, apretamos o ombligo e empujamos todo ao mismo tempo, apretamos glúteos e soltamos. Aire con todo ben contraído. Para relajar, coller aire polo nariz, abrir ben ese peito, e antes de soltar apretamos o ombligo, empujamos o suelo pélvico, glúteos, todo o corsé activado e soltamos o aire despacio pola boca. Relajamos, collemos aire, apretamos todo e soltamos o aire despaciño con toda a musculatura da barriga ben contraída. Para relajar e coller o aire de novo. Contraemos e soltamos aire despacio pola boca. Vale? Repetímoslo dúas veces máis. Relajamos, collemos aire, contraemos todo ao mismo tempo en bloque e soltamos o aire despacio pola boca. Última, relajamos, collemos aire de novo, contraemos todo ao mismo tempo, apretamos e soltamos. Porque relajamos? Porque vamos a combinar este tipo de respiración co movimiento que nos toque facer, co ejercicio que nos toque facer en cada bloque, vale? Primeiro, quedamos de pé dereito, facemos uns cuantos ejercicios de pé dereito. Despois vamos a cuadrupedia, boca abaixo, tumbado, vale? Vale, vamos a coller aire. Subir brazos, unha palma mira a outra, cuello ben estirado, brazos ben arriba, contraemos todo fuerte, giramos palmas, abrimos peito, estiramos fuerte o cuello por atrás, como si nos tiraran del, para alargar o máis que podamos, soltamos aire, mans ao muslo. Collemos aire, subimos brazos, apretamos todo fuerte, giramos palmas, abrimos peito, estiramos fuerte o cuello e soltamos aire despacito. Relajamos para coller aire. Apretamos todo fuerte, giramos palmas, abrimos peito, estiramos fuerte o cuello, con todo ben contraído, soltamos aire, que chegamos cas mans ao muslo, acabamos de soltar todo o aire. Collemos aire de novo, subimos. Contraemos todo, giramos palmas, abrimos peito, alargamos fuerte o cuello ca nosa propia forza e soltando aire, baixamos brazos. Vale? Relajamos para coller aire, subir e repetilo dúas veces máis. Apretamos, giramos, abrimos peito, estiramos fuerte o cuello, soltando aire con toda a musculatura da barriguiña ben contraída, cuello ben estirado para atrás e miramos de frente, vale? Última, collemos aire, subimos, apretamos, soltamos aire. Doblamos rodillas, barriguiña, espalda, peito, cuello, brazos. Giramos en bloque, como se rotáramos tronco, brazos, cuello, un poucos grados. De feito, rotámolo, pero rodillas e pelvis de frente, vale? Contraemos musculatura, soltamos aire, devolvemos tronco, brazos e cuello de frente para ir hacia outro lado, despasiño, pelvis, rodilla de frente, en bloque, collendo aire, apretamos toda a musculatura, soltamos aire despasiño, vale? Para coller, girar, contraer toda a musculatura, soltar despasiño, movimiento corto, vale? E veña, vamos. Contraemos, soltamos, dos máis, unha por un lado, rodillas pelvis de frente, contraemos, soltamos última, contraemos, soltamos, veña que nos cansa cuello, brazos, espalda, vale? Estiramos pernas. Veña, doblamos un poquiño rodillas, barriguiña apretada, peito aberto, espalda recta, rodillas algo dobladas, repito, cuello estirado, brazos sueltos. E desde aí collemos aire, barriguiña pa dentro, cuello, hombros, redondeamos espalda, vamos abaixo, vértebra a vértebra, importante este ejercicio, repito sempre, e desde aí collemos aire, apretamos fuerte o ombligo, rodillas dobladas, vértebra a vértebra subimos, vale, hombros ao seu sitio, brazos e, por último, cuello largo, vale, vamos coller aire, barriguiña fuerte pa dentro, baixamos cuello, hombros, miramos o ombligo, que as rodillas permanecen dobladas, quitamos tensión de brazos, hombros e cuello, vale? Desde aí volvemos coller aire, ombligo pa dentro, vértebra a vértebra subimos. Espalda recta, hombros atrás, brazos ao seu sitio, cuello largo, miramos de frente, volvemos coller aire, apretamos forte a barriguiña, baixamos cuello, hombros. E desde aí collemos, apretamos o ombligo, vértebra a vértebra subimos. Colocamos a nosa espalda sempre permanecendo cas rodillas algo dobladas. Collemos aire, apretamos, temos que sentir como baixa cuello, como adelantan os ombros, como redondeamos a espalda vértebra a vértebra, como quitamos tensión, como relajamos esa espalda. Collemos aire, apretamos a barriguiña, subimos vértebra a vértebra. Vale. Veña, facémoslo dúas veces máis, collemos aire, ombligo a espalda, baixamos cuello, ombros adiante, brazos sueltos, vale? Quitamos tensión, redondeamos a espalda miramos o ombligo, bracillos sueltos. Desde aí collemos aire, apretamos, subimos, vértebra a vértebra. Barriguiña, hombros, brazos, última, dixemos, collemos aire, barriguiña ben pa dentro, cuello, hombros. E desde aí collemos aire, barriguiña pa dentro, e vértebra a vértebra. Subimos para corregir postura de espalda, hombros, barriga, cuello e estirar pernas, vale? Collemos aire, apretamos musculatura, tensamos perna, subimos, rodilla, perna hacia fora, punteiras abaixo, peito aberto, tronco adiante, cuello estirado, brazos á altura dos hombros, collemos aire, baixamos perna e brazos, contraemos fuerte, tensamos perna. Rodilla, brazos, tronco, peito, con todo ben contraído, soltando aire, aguantamos. Aí, vale? Collemos aire, baixamos, corregimos postura, alineámonos, contraemos, musculatura, soltando aire, subimos rodilla, pernas, cuello, vale? Punteira hacia abaixo, aguantamos, collemos aire, baixamos, contraemos, tensamos perna arriba. Veña, vale. Unha máis por cada lado, apretamos, soltamos, collemos aire, baixamos, última, apretamos, soltamos. Collemos aire, corregimos postura e ao soltar muslos, espalda recta, arriba, levamos atrás, vale? Peito aberto, sentámonos un pouquiño, vale? Ca pelvis ben atrás, collemos aire ao subir, corregimos postura, estiramos cuello, contraemos musculatura soltando aire, muslos, suelo pélvico, todo activado, vamos atrás dos, collemos aire, contraemos, soltamos, tres, collemos aire, contraemos, soltamos, cuatro, contraemos e vamos, soltamos, cinco, veña, contraemos e vamos, seis, collemos aire ao subir, activamos toda a musculatura e soltando aire, dos máis, subimos, última. Vale, paso atrás, primeiro alineamos pernas, vale? Damos o paso atrás adiante. Pés separados, aunque un máis retrasado que o outro anchura das nosas caderas, apuntando na mesma dirección, importante, un que non apunta hacia fora, outro hacia adiante, vale? Planta do pé, da perna adelantada, apoiado, tacón levantado, perna retrasada, vale? Vamos a corregir espalda, peito, tronco, espalda, brazos, desde aí collo aire, baixo rodilla recta hacia o suelo, soltando aire, abro un poquiño brazos, aguanto, vale? Unha, collo aire, apreto, e vamos, dos, collo aire, contraio fuerte, e vamos, tres, contraio, solto, cuatro, apreto, solto, cinco, dos máis, e vamos, seis, última, contraio, e sete, collo aire, adiante. E repito o mismo ca perna contraria, vale? Corrijo, retraso perna contraria, vale? Non repito o mismo da anterior porque é o mismo ejercicio solo con perna contraria. Barriguiña, tronco, peito, cuello, vale? E brazos. E desde aí collo aire, preto, e vamos, baixo, una. Collo aire, contraio, solto, dos, collo aire, apreto, e vamos, tres, collo aire, contraio, e vamos, cuatro, collo aire, contraio, solto aire, baixo rodilla, brazos, peito aberto, cuello estirado, cinco, dos más, apreto, última, contraio, vale, adelante, porque desde aí, rodilla un poquiño doblada, brazos ben a perna ben atrás, peito aberto, brazos adiante, vale, rodilla algo doblada, eh? Vamos en bloque, ca espalda recta, collo aire, preto, estiro perna, tenso glúteo, perna tensa, e vamos a medida que subo perna, baixo un pouquiño aí, una, collo aire, apreto, e vamos, dos, collo aire, contraio, e vamos, tres, collo. Cuello estirado, miramos de frente, brazos, e desde aí, collo aire e ao soltar, mentres levo o tronco adiante, vou levantando a perna de atrás, una, vale? Collo aire, contraio, e vamos, en bloque, baixo perna, espalda recta, subo, baixo brazo, subo perna, dos, vamos, collo aire e vamos, tres, contrario, e vamos, cuatro, dos máis, preto, última, contrario, vale? Solto, vale? Pois veña, cambiamos de postura e vamos a cuadrupedio. Corregimos postura de brazos, debaixo dos hombros, brazos palmas separadas, rodillas debaixo das caderas, separadas á altura dos brazos, as palmas, e pés igual, vale? Non se xuntan nin tobillos nin se abren, aí dereito. Vale? A pelvis, como sempre, acordarse que podemos movela, vale? Pois metemos unha postura neutra para ter a espalda baixa ben apoiada. Quitamos a chepa abrindo o peito un peliño, pero cos brazos estirados e cuello estirado, miramos hacia abaixo. E desde aí vamos coller aire, apretamos fuerte a barriguiña, soltando aire perna, soltando aire brazo, cuello estirado, e aguantamos. Collo aire, preto, solto aire. Collo, cuadrupedia, apreto barriguiña, peito aberto, cuello estirado, non collo pa diante, nin pa atrás, eh? Solto aire, perna tensa, brazo tenso estirado. Collo aire. E ao soltar é cando estiro perna, glúteo apretado e brazo contrario ao mesmo tempo, vale? Eu retraso un poquiño máis, pero ahora xa o fago ao mesmo tempo, vale? Aí. E veña. Preto. E vamos. Preto, solto. E solto. Vamos unha máis por cada lado. Una por un lado. Última. Polo outro. Vale. Desde aí collo aire e cámbiome, vale? Aire. Rodilla, perna, brazo, peito e cuello que non me caia. Collo aire. A man que toca e miro como toca. Apreto musculatura soltando aire. Vale? Una. Vamos, miro, contraio musculatura, solto aire, dos. E vamos, preto, e vamos, tres, preto, cuatro, dos más, contraio. Vamos á última. E desde aí collo aire e ao soltar, vamos cuadrupedia de novo, porque vamos ir por outro lado, vale? Veña, vamos. Collo aire, mano, toca, miro, preto musculatura e arriba. Una, e vamos. Contrae a musculatura e vamos. Dos. Apreto, solto aire. Tres. Collo aire, contraio. Cuatro. Dos máis. Contraio. Veña. Peito, hombros, cuello que non nos caia. Cinco, última. Apreto. E solto. Vale? A cuadrupedia de novo. Vale? E desde aí, collo aire, apoio o dediño dos pés, arriba. Vamos a coller aire, rodilla ao peito, cargamos o peso nos nosos brazos, miramos hacia as rodillas. E ao soltar, un tironcillo arriba, perna, peito aberto, cuello estirado, una, e vamos. Dos, e vamos. Tres, e vamos. Última. Descanso. Corrijo. Vamos por outro lado. Ca outra perna. Pois veña. Vamos. Una. Collo aire, cargo peso nos brazos. Dos. Tres. Dos máis. Collo aire. Solto el cuatro, última. Corrijo. Vale? Rodilla e rodilla. Incorporo. Corrijo postura, peito, barriguiña, pés e cuello. E brazos. Collo aire, apreto, éixome atrás e miro. Peito aberto, espalda recta, eh? Collo aire, vou en bloque adiante e ao soltar con todo ben contraído. Dos. Collo aire, apreto e vamos. Tres. Contraio. Cuatro. Apreto. Cinco. Una. Vamos á última. Apreto. Cuadrupedia. Vale? Desde aí, collo aire, perna e perna. Plancha. Peito aberto, brazos estirados, collo estirado, collo aire e ao soltar arriba. Baixo perna, collendo aire e ao soltar, sin arcar a espalda, eh? Dos, e vamos. Tres, collo aire, apreto. Cuatro, dos máis. Última. Aí. Descanso. Rodilla e rodilla, vale? Descansamos un poquiño brazos, hombros, vale? E collemos aire e veña, metemos cheio. Collemos aire, apretamos barriga, pelvis, arqueo, abro o peito, arriba, vale? Non caio pa diante, nin pa atrás, eh? Non xunto moito rodillas cos meus brazos, eh? Collo aire e vamos. Eh. Volvo a coller aire, apreto barriga, arqueo, abro o peito, arriba. E veña. Apreto. E vamos. E vamos. Veña. Vamos dos máis, vale? Importante este ejercicio, eh? Veña pelvis adentro, chepa, miro o ombligo, estiro ben esa espalda, collo aire, apreto barriguiña, basculo pelvis, arqueo espalda atrás e diante, abro o peito, non caio, e arriba, vale? Última. E veña. Pois veña. Corrijo postura, sento atrás. Vale? Sento atrás, adelanto brazos, abro o peito, estiro fuerte o cuello por atrás. Veña, vou descansar un pouquiño. Séntome ben, adelanto brazos, abro o peito, estiro ben o cuello largo. Non levo codos á colchoneta, nin levo frente tampouco, vale? Aguanto. Séntome, adelanto brazos, repito, abro o peito, último tironciño de cuello largo, por atrás. E aguanto un pouquiño, unha, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve e diez. Vale. Veña. Boca arriba. Cambio. Pés dereitos, alineados, separados, rodillas dobladas, ben dobladas. Apoio a parte baixa da espalda, vale? Que xa teño apoiada, firme. Baixo vértebra a vértebra, abro o peito, estiro o cuello, espalda ben apoiada. Mans entrelazadas, detrás do cuello, codos ben abertos, espalda ben apoiada. E desde aí collo aire, apreto un pouco o suelo pélvico, levanto o cuello, codos ben abertos, miro as rodillas, vale? Cos codos ben abertos. Collo aire, vou hacia atrás. Contraio musculatura, levanto o cuello, codos ben abertos, miro as rodillas, aguanto. Collo aire, apreto e vamos, solto. Collo aire, contraio e vamos. Solto. Apreto. Solto. Contraio, pon arriba. Aí. Collo aire, apreto. Subo lentamente, aguanto na parte máis alta mirando as rodillas, eh? Aguanto, aguanto, aguanto un pouquiño, vale? E veña, apreto, vamos dúas máis. Una. Vamos á última. Veña. Apreto. E subo. Vou atrás e cruzo unha perna. Apoio ben a espalda, dobro ben esa rodilla, planta do pé ben apoiada, codos ben abertos, cuello estirado, collo aire, contraio toda a musculatura, levanto un ombro, codo en dirección rodilla contraria, non despejo de todo o omóplato, aí aguanto con todo ben contraído, solto aire, vale? Para coller aire, aire, vou atrás, ombros ben apoiados, cuello descansado, e ao soltar contraio, vou subindo lentamente hacia o outro lado, dos, apreto, e vamos, tres, apreto, cuatro, contraio, e vamos, cinco, apreto, última, seis, fago a última, collo aire, vou atrás, apreto, e veña, vou. Non moi alto, parte baixa da espalda ben apoiada, vale? Veña, facémolo seguro, eh? Que non nos produza ningún tipo de molestia. Si nos molesta en algún lado, paramos. Non estamos pa sufrir, eh? Collo aire, contraio musculatura, vou un codo, rodilla contrario, un pouquiño, una. Collo aire. Quieto. E vamos, solto aire, dos. Collo aire, contraio, apreto. E vamos. Tres. Collo aire contrario, vamos arriba. Cuatro, dos más. Apreto. Cinco, última. Contraio. E seis. Vale, quito a perna, saco o brazo, palmas, suspendo unha rodilla, suspendo a outra, enrosco un pouquiño, levanto un pouquiño, sacro, contraio musculatura baixo vértebra a vértebra, aplano ben a espalda, baixo un pouquiño máis as rodillas, aguanto unha, vou hacia atrás, apreto, solto aire lentamente con todo ben contraído, aplano a parte baixa da espalda, ombros, brazos e cuello, e baixo un pelín máis as dúas pernas ao mesmo tempo, pero non moi abaixo, senón arqueo a espalda, veña, collo aire, e vamos, solto, tres, e vamos, cuatro, dos máis, cinco, última, e seis. Ángulo recto pernas, levanto o cuello, collo aire e ao soltar, estiro pernas. Espalda baixa, ben apoiada, collo aire, dobro rodillas, apreto e vamos. Dos. Collo aire, apreto e vamos. Tres. Ángulo recto, contraio. Cuatro. Dos máis. Apreto. Última. Apreto. E seis. Rodillas abaixo. Baixo unha perna e baixo outra, vale? E veña, estiro perna a perna, collo aire, apreto barriga, solto aire, rodilla ao peito, outra perna estirada, tráioa, collo ben estirado, vale? E desde aí collo aire, E ao soltar frente a rodilla e a rodilla frente. Collo aire e ao soltar estiro esa perna, vale? Vou ca outra. Collo aire, apreto barriguiña, solto aire. Aire. Traigo ben e a outra perna ben estirada, cuello ben estirado, peito aberto. Desde aí collo aire e ao soltar levo a frente a rodilla e a rodilla a frente. Vale? Collo e solto. Vamos unha máis por cada lado, collo aire, apreto a barriguiña, solto. Volvo a coller e cando toque soltar, levo a frente a acercarme a rodilla, a acercarme a frente. E collo e solto. Vou á última, apreto, solto, desde aí collo, e a frente a rodilla, e a rodilla frente, vale? Vale, baixo unha perna, pero non a estiro, e baixo a outra, vale? Suspendo rodillas, espalda ben apoiada, peito aberto, estiro as pernas hacia arriba o que podo, e os brazos peito aberto, collo aire, perna esquerda, brazo dereito, apreto, solto, unha. E vamos, contraio, dos, apreto, tres. Vale? E vamos. Cuatro. Dos más. Cinco, última. Rodillas, brazos. Collo aire un hacia un lado e ao soltar, estiro. Collo aire, preto e solto. Vou hacia outro lado, collo aire,. Solto aire. Contraio e solto. Dos. Collo aire. E ao soltar, aí agora. Preto. Tres. Vamos e vamos. Unha por cada lado. Pois veña. Unha por un lado, collo, solto. Vale? Collo, contraio e solto. Última. Collo aire, vou hacia outro lado, e aire medio lado, e estiro. Collo aire, preto e ao medio. Vale? E baixo unha perniña e baixo a outra. Corrijo a espalda, ombros, brazos, rodillas, plantas dos pés, vale? E desde aí, collo aire, apreto barriguiña, empujo suelo pélvico, muslos, glúteos, levanta pelvis e vértebra a vértebra o resto da espalda. Adelanto ombros, baixo espalda, vértebra a vértebra, collendo aire. Apoio ben a espalda, vale? E ao soltar, apreto, musculatura, apreto moi forte os glúteos, subo a pelvis e o resto da espalda, vértebra a vértebra, importante, vértebra a vértebra, firme en bloque arriba, vale? Collo aire e baixo vértebra a vértebra. E apoio. E ao soltar, contraio, arriba. Levanto e aplano, collendo aire. E ao soltar apreto, subo pelvis, espalda, vértebra, vértebra arriba. E veña. Collo aire, apreto musculatura e subo. Arriba. Vale? Pois veña. E ao soltar, arriba. Importante este ejercicio para todos os públicos, é moi fácil de facer, é moi importante. Dos máis. E vamos. Una. Vamos á última. Vale. Perna, perna, collo aire, brazos atrás, apreto barriguiña, solto aire, arriba. Peito, tronco, vale? Pero collo aire, redondeo a medida que vou, acompaño brazos con movimento de cuello, altura de miñas orellas atrás. E ao soltar, vamos, vértebra, vértebra, tirón, peito adiante, barriguiña apretada cuello ben estirado, espalda totalmente recto. Redondeo espalda collendo aire, vou así. E ao soltar apreto e vamos arriba. Tronco, peito, barriga e cuello. Collo aire, vou atrás. E ao soltar apreto e vamos arriba. Dos máis. Veña. Collo aire, vou atrás. Solto, apreto. Una, vou á última. Pois veña. Apreto. Aí. Doblo rodilla e doblo rodilla. Agarro. Vale? Un masajiño por detrás da espalda, a parte baixa. Collo aire, pego un tironciño de pernas, agarras e xa me levan hacia diante. Una, peito aberto, barriguiña apretada e cuello estirado. Meto chepa, redondeo a espalda un pouquiño, collo aire e ao soltar arriba, peito, barriguiña, tronco, cuello, dos. E veña, vamos. Peito, barriguiña, cuello, tres. E vamos. Cuatro, dos máis. Cinco. Vamos á última. E seis. Descanso. Vale? Voume meter tumbado de medio lado. Aí de medio lado. Palma. Brazo que mira hacia adiante. Collo aire e ao soltar giro palma, baixo un poquiño brazos, levanto un poquiño perna, casi nada, vale? Perna e brazos. Collo aire, baixo perna, subo brazos, palma de frente, peito aberto, cuello ben estirado, ben alineados, eh? E veña, e ao soltar, dos, collo e solto. Collo aire e solto. Collo aire, contraio e solto. E veña, contraio. Dos máis, e vamos, una, vamos á última. Pois veña. Vale, veña, man e boca abaixo. Veña, pelvis. Estiro pelvis, abro peito, estiro cuello, apoio frente, estiro brazos, vale? E desde aí collo aire, apoio pelvis, despego perna e brazo contrario un peliño. Collo aire, perna e brazos, e ao soltar, vamos, perna e brazo contrario, aguanto, dos, collo aire, apoio pelvis, apreto barriga, estiro cuello e ao soltar, perna e brazo contrario, aguanto, vale, un pouquiño, e vamos. Veña, estiro ben o cuello, si me molesta, a veces se me descolga, me molesta este descolgue, levanto e busco un apoio abaixo da frente, vale? Pa alinear. Si non, veña, vamos, hijo. Non levanto moito perna, eh? Solo despego un pouquiño desde a cadera, brazo tamén, eh? Apoio pelvis, aprieto barriga, abro peito, estiro cuello. Vamos. E vamos. Apoio, apreto. E vamos por un lado. Collo aire. Veña, vamos dúas máis. Unha por un lado. Última polo outro. Vale, e desde aí collo aire, ao soltar, despego pernas e brazos os dous, aguanto. Descanso todo en bloque, collendo aire, e ao soltar apoio pelvis, despego pernas e brazos, aguanto dos. Collo aire e vamos, apoio, apreto, despego, tres, e veña, apoio, cuatro, dos máis, cinco, vamos á última, pois veña, pero despegando tamén a frente, alargando o cuello por atrás, eh? Veña, un bloque todo, aí aguantamos una, dos, tres, cuatro e cinco. Descansamos en bloque. Vale. Mano e mano. Estiro cuello, apoio frente, apoio pelvis, estiro pernas. Vale? Collo aire, tenso perna dereita, abro a ras de suelo un pouquiño. Apoio pelvis, aprieto barriga, solto aire al medio. Una. Vamos coa outra perna. Apoio pelvis, apreto barriga, solto aire al medio. Dos. Apreto, apoio. Tres. Cuatro. Veña, unha perna e maila outra, eh? Non unha sola, sin doblar rodilla. Apoio, apreto. E veña, vamos. Una máis por cada lado. Veña, acabamos. Una. Vamos á última. Hombros. Arqueamos un pouquiño a espalda. Apoio e apoio. Dediños dos pés, estiro pernas, tenso pernas, glúteos, barriguiña, collo aire e arriba. Aguanto una, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve y 10. Inclino hacia un lado, tobillos, quedo suspendido sobre un brazo, plancha lateral. Veña, collo e solto, miro un poquiño atrás. Collo aire, brazo arriba. Dos. Tres. Última. E cuatro. Vale, vou ao medio, non caio, aguanto porque vou hacia outro lado, ando pola espalda, vale? Aí. Collo e solto. Una. Collo aire, preto e solto. Dos. Collo aire, apreto e solto. Tres, última. E cuatro. Vale, al medio. Descanso. Vale? Descanso. Pois veña, mano e mano. Altura da miña cara, codos apoiados en todo o ejercicio, pelvis, pés alineados, en pés estirados, cuello estirado, frente apoiada, vale? Apoio pelvis, apreto a barriguiña, abro o peito, estiro o cuello. Collo aire e ao soltar, vamos, levanto en bloque, peito aberto, cuello ben largo, estiro, por atrás. Baixo collendo aire. Abro o peito, apreto a barriguiña, levanto en bloque, non levanto antebrazos nin codos, estiro forte o cuello por atrás, dos, veña, collo aire, apreto pelvis, apreto a barriga, arriba, levanto, estiro ben o cuello, tres, e vamos, levanto, estiro, como se me tiraran del, eh? Cuatro, dos más, última, quedo suspendido arriba. Quedo suspendido arriba, desde aí levanto brazos, collo aire e ao soltar, brazos adiante, palmas que se miren. Aguanto. Doblo, collo aire, collo pelvis, apreto barriguiña, vale? Estiro, dos, collo, apoio pelvis, apreto barriga, estiro ben o cuello, brazos que se miran, palmas, aí, palmas que se miran, brazos estirados, tres, dos más, e vamos, cuatro, última, e cinco. Descanso en bloque. Codos levantados, arriba. Veña, métome de medio lado. E sento. Unha perna por debaixo, de frente a outra, dobladas, brazo apoiado, peito aberto, barriguiña apretada, brazo. Vale? E desde aí collo aire e ao soltar apreto a barriga, dobro o codo, estírome, aí laxo una. Collo aire e vamos. Dos. Brazo, peito, e ao soltar dobro o codo, vol leixos, tres. E veña. Cuatro. Dos más. Cinco. Última. E seis. Descanso. Cruzo outra perna. Pé contrario, séntome. Peito, barriguiña. Brazos, tronco, vale? Desde aí collo aire. E ao soltar dobro o codo, déixome ir. Inclino tronco, cuello, brazos por arriba, una. Con todo ben contraído, eh? Collo aire e veña. Dos. Collo aire, apreto. Vamos. Tres. E vamos. Cuatro. Dos máis, collo, e vamos solto, cinco. Última. Apreto. E seis. Vale, descanso. Veña, cuadrupedia. Séntome atrás. Vale, adelanto brazos, séntome ben, brazo adiante, peito aberto, cuello estirado. Séntome, adelanto, abro peito, estiro fuerte o cuello, descanso, estiro espalda, cuello, brazos aguanto un pouquiño. Séntome ben, brazos adiante, peito aberto, último tironcillo de cuello largo, vale? Brazos entre as miñas orellas. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve e diez. Veña, collo aire e ao soltar, chepa. Brazo adiante un peliño, brazos estirados, veño casi adiante, apóiome nos meus brazos, peito aberto, ombros atrás, cuello arriba, brazos xusto debaixo dos meus ombros, eh? E desde aí collo aire, apreto a barriguiña, espaldiña recta, vou hacia atrás, séntome, alongo ben o cuello, sento. E desde aí collo aire, e ao soltar coa barriguiña ben apretada, meto chepa, miro o ombligo, déixome caer, pelvis, arqueo, abro o peito, e arriba, dos, collo, apreto, e vou hacia atrás. Volvo a coller aire e ao soltar, veña. E vamos. Tres. Volvo a coller aire ao soltar, cuadrupedia, barriguiña, espalda recta, collo estirado, vou atrás. E vamos. Cuatro. Collo aire, vou atrás. E veña, dos máis. Despois desta. Veña, vamos, que vamos acabando, eh? Mañán vémonos á mesma hora. E acordarse que pola mañán tendes aeróbic con Alberto de 11 a 2. Una, vamos á última. Dos, veña. Xa vai ser hora, eh? E vamos. Vale. Pois desde aí a cuadrupedia. De cuadrupedia, de rodillas. E de rodillas, unha perniña, vale? E a outra. Estiramos, alineamos pernas, pés, barriguiña, brazos, hombros e cuello largo, miramos de frente, vale? Pois bueno, pois quedamos hasta mañán. Mismo sitio e misma hora, vale? Pola miña parte foi un placer, espero que vos gustara e vémonos mañá.